Marhay nga aga mga kaimanwa, kumusta po kamo? Welcome sa saro namang episode kan sa tuyang programa Kapalibutan ta Atamanon ta. Syempre makakaibahan nindo kaningon niya na Webes. Enot na Webes kan bulan ni Enero taon 2021. Yan, 2021 ang sa tuyang primerong episode para sa taon na ini. Makakaibahan nindo kami hanggang alas 12 nin pagkaudto. Syempre, so may mga apot, may mga question. Pwede man mag-text sa muyang hotline. I-text lang kami, 0945-961-5343. Pwede man po magpadarakan sa indong mga hapot, mga susyon, ilag lang sa sobre. Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, Rawis, Legazpi City. Pwede man po magsurat sa muyang Facebook page, DNR Bicol. As in, syempre, padagos na mag-antabay, digdi lang sa DCGB News Online. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Uya ang katripunan ka mga bareta sa ang DNR Ngunyan. Secretary si Matu, pinasalamatan ang mga DNR frontliners. Regional Intensified Watershed Management Team para sa BBB Task Force, binilog kang DNR Bicol. Hababang polusyon sa Paros sa pagsabat kan bagong taon 2021 nanutaran kan DENR. Sa detalye sa iyang year-end message, tinawan onra ni Department of Environment and Natural Resources o DNR Secretary Roy A. Simatu ang mga frontliners kan ahensya para sa saindang naging dedikasyon asin serbisyo publiko sa ibong kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic. Sigun kay Secretary Simatu, dakula ang naging pagbabago sa trabaho kan mga DNR employees ka nag-abot ang pandemya dahilan sa work from home asin skeletal workforce scheme sa irarom kan new normal. Dagdag pa ni Secretary Simatu sa ibong kan peligro kan COVID-19, pinatunayan kan DNR kan mga empleyado kan DNR na kaya nindang lampasan ang mga kadifisila na dara kaini. Mientras tanto, pinaabot man ni DNR Bicol OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag ang sa iyang pasasalamat sa gabos ng mga empleyado asin stakeholders kan opisina sa dedikasyon na sinsuporta na sa indang tinao. Asin nangapodan man si Red Abawag sa padagos na pagkasaro kan DNR asin publiko. Tanganing mas mapakusog ang advokasya asin aksyon laban sa climate change asin man malabanan ang pang-aabuso sa kapalibutan asin rekursos naturales sa riyon. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, nagbilog nin regional team na masuporta sa Executive Order number 120 na nagmukna kan Build Back Better o BBB Task Force na masigurado kan rehabilitasyon asin pag-recover matapos ang mga kalamidad sa mga tinaramaan na lugar. Ang DNR 5 Regional Team na pinamamayuhan ni Red Abawag mangingenot sa Intensified Watershed Management o IWM para pakusugon ang pagmanihar kan mga kadlagan. Ang IWM sa anom na Key Result Areas o KRAs sa irarom kan BBB. Ang iba pang KRA sa irarom kan BBB Task Force ay ang Better and Resilient Infrastructure, Stronger Shelter and Resilient Settlement, Improved Systems and Essential Services, Restored Sustainable Livelihood as in Strengthened Governance through Broad-Based Citizen Input. Sigun kay Red Abawag, ang team na ma-facilitate kan assessment sa Bicol River Basin o BRB asin sa probinsya kan Catanduanes na nagsapar nin grabing danyos kan nakalihis na mga bagyo asin sinda madeterminar man kan mga posibleng solusyon na masimbag sa mga issue na dara kan mga kalamidad. Sa pang-ultimong bareta, nanutaran kan Department of Environment and Natural Resources ang hababang polusyon sa Paros sa enot na aldaw kan
2021 sa Metro Manila. Mas hababa ini nin 59% kumpara sa polusyon sa paros ka nakaaging taon. Sigon kay DNR Secretary Roy Simatu, katakod ini kan suporta kan lokal na gobyerno kan Metro Manila, asin man ang mga residentes sa epektibong implementasyon kan Executive Order number 28 na naglilimitar kan paggamit nin mga paputok. Dugang pa ni Secretary Simatu na pigpapautob kan departamento ang makusog na polisiya ni Presidente Rodrigo Duterte manunungod sa seguridad asin matanos na environmental governance. Base sa datos na nakuha kang Environmental Management Bureau, uminabot sana sa average concentration na 87 micrograms per normal cubic meter of particulate matter. Poon kan alas 12 nin matanga kan Disyembre 31 sagud Enero 1 ngunya na taon sa anom na air quality monitoring stations sa Caloocan, Marikina, Navotas, Pasig, Parañaque, asin Taguig. Kanakaaging taon, uminabot ini sa 213 UGNCM kung saan nagtalaan nin 59% average drop kumpara sa datos kan bisperas kan bagong taon kang Enero 1, 2020. Mientras tanto, sa syudad ni Legazpi asin sa probinsya ni Albay, mantinidong good ang quality kan paros pagpuon kan pagpautob kan General Community Quarantine kan Marso. Yan ang katiripunan kang mga bareta sa ang DNR ngunyan. Programa ta kang nakaaging taon. Asin syempre, advance na mapasalamat kami sa mga padagos man giraray na nagdadangog sa tuyang programa. Ano po, so kanakaaging episode, nagtao kita kang run-through, kang gabos na mga accomplishment sa mga programa, aktibidad, asin proyekto na ginibo kang samuyang opisina, kang DNR, kasabay din sa mga programs, activities, and projects na piggibo man kan samuyang mga line bureaus, EMB, and then MGB. Ano po, digdi sa Bicol Region. So, bago kita magpadago sa programa, batayon ta sa mga listeners tangon niya na aldaw na nagdadangog sa programa. Good morning po sa mga taga... Wait lang, anong number ini? Galing sa 7396. Hello po, good morning, listening po sa inyo mula sa Orosite, Legazpi City. Yan, sa mga taga Orosite, good morning, good morning. As in, good morning din po, galing sa 5821. Good morning po, listening dito sa Villa Hermosa, Daraga, Albay. Hello, hello ma'am. Sana may mga pangaran para mabati ta sinda. Good morning man po, galing sa 2183. Good morning po, galing dito sa Santa Florentina, Rapu-Rapu, Albay. Good morning sa mga taga Santa Florentina, Rapu-Rapu, Albay. Galing sa 8245, good morning po, galing sa San Ramon, Daraga, Albay. Good morning, good morning. So iba, later ta nabasahon. And syempre, good morning sa mga nagdadangog dyan sa tuyang opisina, sa office kan sa muyang Regional Executive Director, kina Ate Tess, kina Pam, kina Abby, kina Kuya Andrew, asin sa iba pang mga pag-iriba dyan, kina Ate Salve dyan sa Ored. Hello, hello sa Indo dyan, Gabos. And syempre, idagdag ko lang din ito, galing sa 4758. Hello, hello po ma'am. Good morning, listening po dito sa Uwas, Albay. Yun. Ela Ursur, Uwas, Albay. Hello, hello, good morning sa mga listeners ta. So sa ngunya na episode, i-welcome ta ang representative kan sa tuyang regional director, si Engineer Girly Abu, na presenteng nag-attendir ki mga important activities duman sa Metro Manila. So makakaibahan tangon niya na aldaw ang sa indang technical staff para sa hali sa Solid Waste and LG Relations Unit kang Environmental Management Bureau, si Sir Leonard V. Villaluz. Good morning po, Sir Hello, Leonard. good morning po. Ma'am, salamat po sa pag-imbita. And salamat din po sa mga paradangog na tuya and then sa mga naka-live, sa mga nagiling po sa live Facebook po, Live. So, Yun. Hello, hello, thank you Sir po. Leonard. Thank you sa Good morning. pagpaunras sa muyang invitation. No? Medyo interesting ang magiging diskusyon tangon yan kaibanan si Sir Leonard because
iyo po ini ang pinaka bungad na activity ta pag-abot sa calendar year 2021 saro sa mga pinaka-importanteng activities kang EMB and then kang DNR ining pig-apod ng National Zero Waste Month. Sir Leonard, pwede po kita magtaok kang brief background sa atong listeners manungod digde sa National Zero Waste Month. Okay lang sa imo Bicol or Tagalog tayo or what? Bicol na lang. Bicol tayo. National Zero Waste Month po, sir. So, ang National Zero Waste Month, ma'am, is part po ini kang 20th anniversary signing kang RA 9003 or ang Ecological Solid Waste Management Act So ano of yun, sir? 2000. Parang offshoot kang Yes po. So, ESWM. yes po. Sa 20 anyos na po ang satuyang batas manungod sa basura. So, also, ini din po ay dahil sa Presidential Proclamation number 760 series of 2014. Pinirmahan po ini ni former President Benigno Aquino III para po angat po sa awareness kang mga tao pag-abot po sa basura. Yes. And matawan po lalo atensyon ang mga tao, ang publiko manungod sa basura. Yes. Po. And then also sarap po kaya ining advocacy, ma'am. Base po duman sa proclamation, presidential proclamation. Advocacy po ini yaraon po digdi ang mga methods, mga also mga processing, gabos na IEC, manungod po sa pagmanihar kang basura. Yes. Ang problema po kaya ngunyan is nakulaon pa rin ang basura na to ya digdi. And then they pa rin natatawanan attention sa tamang pagmanihar kang basura. And so sabi nga ni, so mga basic kang zero waste method nalilingawan. Yun. For example, so 3R. Yun. Diba, ma'am? Siguro, Sir Leonard, ma-review kita ngunyan kasi sabi ta nga ni ining National Zero Waste Month celebration, isa ro sa mga pagpapakusog duman sa advocacy Yes, sa ecological solid waste Yes, management. So, siguro mataw si Sir Leonard sa tuya kay diet na review kasi sanay ini si Sir Leonard magtaok kay mga talk, mga IEC campaigns sa atong mga estudyante, mga LGU officials, mga stakeholders ta kasi ini saro sa partners ta sa pagtaok yung mga IEC campaign. Ano po, sir? So, ma-IEC na mo yan si Sir Leonard. po, ma-IEC. Ano ito, sir, na pigsabi mong 3 Rs na nalilingaw po, yung na? 3R natin is yung reduce, reuse, and recycle. Yun. So, Saro-saroon ta, sir. so yung reduce po is magbawas kitaki sa tuyang basura. Magbawas. For example, pag saodan po mga kita, ma'am, ano? And usually, ang normal na nagasaod, sige lang ang hagad plastic sa mga paratinda. Oo, Di ba, papadublihon ma'am? pa. Yes. So, hagad, mabakal ka ki gulay, mahagad ka ki plastic. Yes. Mabakal ka ki karne, mahagad ka na naman ki plastic. So, paghuli mo po sa harong nindo, grabe ng plastic na Dara-dara bitbit mo. mo. Yes, sir. So, sabiyon ta mga, minsan, minaabot po 5 to 10 plastic sandbags. So one method of the reducing is magbitbit ka ki eco bag, and then for wet goods, magdara ka po ki mga Tupperware. Containers. Yes po, container. Duman pa lang, day ka na mahagad ki plastic. Kasi Yes. nahiling na sa imo kang paratinda, may kaaganan ka. Oo. So, ma'am, digdita na po ikaag so mga Binakal mo. babakalan mo. Di ba? So, sarap po duman, that is, sarap po yan sa mga reducing methods. Yes. So, pagbabawas po yan. And, pangadwa naman, ma'am, is yung recycle. Recycle. So, dakulong po kayang klaseng
recycling. Uh-huh. Sarok padigdi ma'am is nalilingawan ta na so essence ka mga para bote, para bakal. Para basura, Yes, para mga mga ngalakal. Ano, mga sir? ngalakal. Uh-uh. So, minsan, kaya diit, napansin po nindo, diit na lang po ang mga nangangalakal. Yun. Data na po natatawanan attention kasi harabo na natuya iroluwas sa tuya mga basura na pwede tang ikalakal pa. Oo. So duman po, sa harong nindo, kung may mga tago pa kamong lata dyan, iroluwas tipunon Iroluwas po. na duman So sa mga pet bottles, tipunon. And then, so mga karton, tipunon. Na pwede pang ipabakal. Mapakinabangan, ano, sir? Mapakinabangan pa kang mga para kalakal. Yes. So, naghahaloy po, ma'am, nagdidiit na. So, mga para kalakal na to. Bihira na din talaga. Yes Usually, po, baga, bihira Sir na. Leonard, bisikleta sinda na may dakulao na sidecar. Kasi po, ang ginigibo kang iba, sinasabay na sa mga basura. Ew. Nagiging mixed waste po. Which is Yes. one of the wrong methods para sa zero waste. Yes. Kasi ang zero waste, ma'am, wala nang maitatapok pa. Dapat zero Oo. talaga, ano, sir? Yes po. Although, bako man siya, ma'am, na one click lang Oo. mangyayari. And so, zero waste po is lifestyle. Mhm. Sa tao po yan mabago na sa buhay kang tao na padiit-diit na a-achieve po. It's a lifestyle talaga, Yes po. ano. And kasabay And- duman, sir, idagdag ko lang sa sinabi mong lifestyle, behavior change din Yes po, talaga yan ma'am. siya. That's part of our behavior. Yes. So, diri natapos na ni sir, so reduce, so recycle nga ni. So, anything na pwede pang mapakinabangan, let go ta na Yes, sinda. ma'am. Di ta na sinda para tarago sa tong mga tama yan, harong. ma'am. Nag-accumulate pa baga, sir, ki mga alpog, mga ati, Yes, ma'am. nag-i-invite palugod ki mga pesticides like so mga household na mga rats, di ba, sir? So, itauta na induman kay tiyo sa para kalakal. Yes, ma'am. Para mas mapakinabangan din ka, mas nangangaipot ang mga kababayan. So, last, ma'am, is yung reuse, ma'am. Yes. So, uni pa, ma'am, kadakol na kaya nalilingawan na mag-reuse. Oo. Sige na sa na kaya ang barakal, ma'am. Di ba? Oo. Mga makwartao na kaya. Dakulo na kwarta. Kaya sige silang barakal. Sige na sa barakal. Serious kaya, dakulong pa kayang bagay na pwede tamang mapakinabangan sa mga harong. For example is, sa mga baduta, ang iba po ba kaya ginigibong ina-upcycle po ang mga madam. Upcycling, That yes. is part of reuse pa rin. For example, sa mga bado, kinakat, ginigibong mga pantrapo sa jeep, sa mga Yes. sa mga Ginagawang mga kusina. basahan. Yes, mga basahan. And then ang iba pa po is mga sapatos baga, ma'am. Ang iba po baga kaya ang ugali sa sapatos pag naggaranga na, Saka lang. itarapok na sana. Yes. Kung pwede pa man paayos ta sa mga para irahay kay sapatos, di ba? Oo. Sabi nga ni ma'am, sige na sa nakayang barakal. Siging tiripon ki, Tapos, sir, pag di na kasya, itatago. Malilingawan. Yes, ma'am. Imbis ko ta kang di na kasya, napakinabangan pa kang iba, tinago. Tapos kang mabuyo na nabutbutan giraray sa kahon, Tapos pag diin ang naglinig, gamit. matatambak sa basura, dakulo na, di ba? Tama. Yung bagang mga ugali ngo niyan, ma'am, na Medyo kasi, sir, mapapansin ta, yes. daw. Tapos, sir, dagdag ko lang din, medyo may sepangs culture kita kaya ng mga Pilipino. Yes, ma'am. Di kita nakakalet go ka mga bagay-bagay right away na tayo, sesta, kaipuhan ko pa ba, magagamit ko pa ba, pag dain duman pasok sa kategoryang ito, ipasok ta duman sa 3 Yes, ma'am. R's, Sir Leonard. So, yun. Ano pa, sir, dagdag mo po? So,
ilang po ito. Dakulang pang pwedeng gibuhon eh. Nagiging, nalilingawan talaga maging creativity ang mga tao. Nalilingawan lang na maging tawan importansya. Ano ma'am? Kasi iba na ngun yan ang lifestyle eh. Oo. Bako arog kay ito ma'am na hanggat pwede pang gamiton, Pwede. oo, gagamiton Dakol nga talaga, sabi mo sir kanina, dakol talagang pambakal. Mm. 'Di ba? Kaya nalilingawan ta The ito. more waste na generate Yes, ma'am. true. So, Ano po sir, dagdag ko lang. Itong na-mention ta itong mga ibang mga methods. May Yes, ma'am. dagdag pa kita na pwede ta pa na mas mas wide duman para mas makaukod sa mga listeners na ay, man ang God, pwede talagang gibuhon ito sa mga household para ma-achieve ang zero waste. Ano po sir? So, dako lang pang, ma'am, sa ibang lugar, ma'am, so may mga LGUs na ngunya na nagpa-practice ki zero waste. Yes. So, so ibang mga plastic, ma'am, pinaproseso na ninda sa fuel. Oo. May iba man po na LGUs nagpa-practice na po ki waste to energy. So iba man po, sige lang ang composting. Kasi po sa composting, mas dakol po talagang biodegradable waste na napoproduce sa sarong lugar. Sarap pa po ito na sa composting, pagpapalapa ka mga basura. Mga basura. So, ang iba po kasi, pag abot sa biodegradable waste, sinusulo, Okay. which is very, sala po yan. Yun, di ba Oo. yan? Yan Sarap po ito isu sa ano. day na iisip, day na tatawanan importansya. Kasi pag inisip ninda, pag sinulo, wala na. No. So, mga dioxins, purans kaya, nagsasakat po ma'am sa atmosphere ta. And then, nagkakalat po sa area ta. And dyan po magkakaigwang problema ma'am sa mga nalalanghap ta ma'am. So, ang ano po, is day po pagsuloon ang mga dahon, mga lalo-lalo na po ang plastic, day na po pagsuloon. Yan, susaro sa Yes po. mga continuing campaign kang DNR na bawal magsuro nin anuman na Yes basura. Oo. Yun. So, tama si Sir Leonard, bawal na bawal talaga pagsulo. Kaya lang, sir, paano to daw sinda ma-educate? Kasi dakulon pa rin talaga. In fact, dakulon Yes, pa rin ma'am. akong pig-submit pig-forward kay Sweet na mga complaints sa Facebook na. So, kataning ko ngaya, nagpaparasulo. Lalo kang pandemic, na Yes, syempre ma'am. napansin tabaga na Marami everybody's at home. Tapos, yun, medyo ataas talaga su number of complaints ta na nagrereklamo sa Facebook pages ta about sa pagsulo ng Oras mga po, kababayan open ta. burning eh. Oo. So, ano po sir ang dapat na ano to sa mga listeners ta na bawal talaga ito, may kaukulan itong parusa, di ba sir? Opo. Ang mga barangay man po, may mga composting facility po Aha. yan. Oo. So, dapat po ang barangay nagko-kolekta man po yan para sa indang mga biodegradables. Okay. Kung wala man, sa harong po nindo. So, mag-composting po kita. Pwede po kita mag-composting sa sako. Yes. Pwede po kita mag-composting sa Ay, sa paso. sako. Hindi ko yun naisip sa Yes, sako. ma'am. Ang naisip ko lang, sir, talagang diretso talaga daga. Pwede ba nanggad sa sako lang, no? Opo, ma'am. Pero mas maray po contain siya, ma'am. Oo, contain. Ang iba man po sa box, Aha. sa kahoy na maski one by one na Oo. containment. So, duman po, pigpapalapa lang. Oo. So, pag after pirang weeks, wala na yan. Oo. Pwede mo na siya maging pataba sa mga pananom mo. Plants, yes. So, help na ito sa mga plantito, Yes po. plantita. Ano pa po, sir, ang iba tang paagi na pwede i-share? Okay. Saro pa is paralitan ta na po sa mga naging kaugalian ta na pag-consume ki mga plastics. Yun. Okay po. So, instead of sando bags, magbitbit na po kita kisa diri na to yung mga eco bag. Yun. Sir, idagdag Or ko mga lang.
May basket. nag-text kasi sa tuya, Sige galing sa 7082. Good morning po, sir and ma'am. Ako po, proud to say, pag nagsasaod po ako sa saod, igwa po akong eco bag, kaya zero plastic Okay, talaga po ako pag uli ko sa harong. Ang mga poultry ko po, piglalaag ko sa mga ice cream containers. Medyo magabat lang talaga. Pero po, at least, maugma ako pag abot ko sa harong, pag inugasan ko po gabos na sinaud ko, wara po ako ni sarong plastic. Yes, ma'am. That is Yan. the essence Very, of very zero good. waste. Zero waste talaga si Yes. ma'am. 7082. Congratulations, Opo, madam. ma'am. So, Mag-text inis ako si Madam Sir Leonard Yes, dahil may ibibigay sa atin si Ma'am Sweet. May premyo inis ako. Dagdagan mi po, ma'am, from DNR and EMB. Dagdagan mi ang sa imong eco bag. At awan mi po magayuno na eco bag na talagang malalabahan mo after mo magsaod. May mga compartment po ito na pwede mong magamit. Hiwa-hiwalay na sa mga gulay mo, Yes. mga vegetables mo para po mas dai makasabay di ba usually sir madumi yung luya, yung patatas, yung carrots. So para bako po messy ang sa imong eco bag. Mag-text ka po sa mo, ma'am, and then give us your name para po i-claim mo sa samong office ang sa imong eco bag from EMB and TENR dahil po saro yan sa mga very good na pinaabot mo sa muya. Ano, yes, sir? ma'am. So, that is the essence of the zero waste. Yan. So, Wala talaga siya. Makaugmahong gayon talaga, maka-proud ba sir. na, ma'am? Ano? Oo. Pag nagsasaod ka, pag-uli mo, wala kang basuran dara. So, Yeah. kasi hindi ka nagparahagad True. Tapos baga, sir, usually pa nagsaod ka, kada item na gulay, papaplastikon Yes mo. po. Oo. Oo. So, ikaw pa, sir, from 1183. Good morning, ma'am, DENR, sir, EMB. Yon. Ako po, arog man duman sa nag-text, pero po ako mas may dagdag. Ang mga pigbabakal ko po na nyug, gata, /gata, Yes. piglalaag ko po sa container. Kaya wara din po Yan. ako na plastic. Very good. Very Piglalaag niya sa water container. Diba, very good man Yes, agad. ma'am. Ano, sir? Diba? Mabakal siyang gata. Oo. Papapalis niya sa water container niya. Pag abot niya sa harong, pag magulay na siya, ipapalis niya na. Yes Wala po. siyang waste. So, Very good. unti-unti na realize na kang mga tao eh. Oo, may mga iba-iba na Oo, talaga, may mga sir, iba naman po na na-realize nagpa-practice ang na. zero waste. Oo. Bako lang talaga siya madalion. Oo. Sa inot lang yan. Pero pag naghaloy na, ang napapractice mo na ang zero waste, fácil na lang sa'yo pag abot kang panahon. Tapos, rewarding sa pagmati, sir, na diit lang sa basura mo talaga. Na na-generate mo sa arong nindo. Kasi pag nakulong ka talagang plastic. Tapos ito baga, sir, ng mga sandbag usually, hindi mo naman yun ma-reuse. Masyado baga siya sumalumuyon, Yep, especially sa mga sandbag na pigagamit sa mga sira sa karne. Oo. Di ba? Mas kilabahan mo ito, di na talaga ito, sir, pwede magamit. Ang resulta, itatapok mo Oo. talaga. Tapos hindi ihahalo mo sa ibang mapakinabangan. waste. Oo. So, yun. Sir, idagdag ko lang, ano for the month of January in celebration of inipang pagsasabit ng National Zero Waste Month, may mga naka-line up kita na activities sa Yes EMB po, may for mga activities the po. Zero Waste Month? So due to the situation ngayon, limitado tayo sa galaw. Puro virtual ngayon yung ating activities. So sa January 8, meron po tayong Bukas yan, ano, sir? Opo, bukas po. Igwa po kitang webinar on the management of household healthcare waste and special waste. So, ini po panginutan kang National Solid Waste Commission and the EMB Central Office. Okay. So, true virtual din po yan. And January 11 to 22, magkakaigwaman po ki-turnover ceremonies kang mga SWM equipments sa mga LGUs. May itatao kita mo niyan, Yes sir, po, Sir Leonard. May itatao po sa province, sa anom na probinsya kang Bicol. Wow. May tatao pong plastic chair factory set. Plastic chair factory set. Yes po. Tapos po yan ng mga, or selected LGUs lang yan, sir? Anong po na, yung provincial governments. Provincial Yes po. governments ang And then recipient pa. another
yung lahat ng cities, Aha. bibigyan din po ng biodegradable shredder machine for biodegradable waste and composter Oh. set. And may mga selected LGUs po kita na matatawanan maning same katong shredder machine for biodegradable waste. So, And over and above, sa mga cities all over Bicol, overall po, nasa 48 LGUs po. So 48 LGUs. Pero itong pig-mention ni Sir Leonard na shredder for biodegradable waste, apart from sa mga cities, meron din na mga LGUs. Yes po. Yun. So, very good news po yan, Sir Leonard, para duman Another sa one to. is, ang nagtaw po ka to, ma'am, is yung EMB Central Office. Aha. Another one po is January 13, magkakaigwa po ng virtual lecture on Okay. waste to energy guidelines for LGUs. Okay. Another one, guide on the conduct of waste analysis and characterization studies. Hindi Okay. naman po sa mga LGU po ini. Virtual pa rin yan, sir. Virtual man po ini, Okay. ma'am. And January 20, magkakaigwa din po ng public consultation on the findings of an assessment conducted on certain products for inclusion in the non-environmentally acceptable products. So, pinagdidebatehan na po ngayon sa mga non-environmentally acceptable products. And then, igwa rin po kimiting sa mga SLF operators. Ano ang pig-apot ng SLF, Sir Leonard? So, uni po, sa mangyayari po ini sa January 22. Aha. Titipunan po sa mga SLF operators pag-uurunan kung anong dapat i-improve sa indang mga sanitary landfills. Ano pa ang mga, kung ano man ang mga violation, Oo. tatawanan po kay guide na maayos. Parang may level of sila Yes na po. gagawin. And then, January 25, magkakaigwa po ki roll out of TESDA e-learning. So, iyon na po ini sa tigbabalita ngo niya na Oo. may TESDA e-learning, E-learning, yes. pag-abot sa manihar ki basura. Solid waste, Apo. yes. True virtual din po ini, online class Oo, po ini. limitado na talaga kita sa Yes mga po. virtual platforms. Puro na po talaga virtual na yes. yan. And then last, may culminating activity po na mangyayari sa January 26 sa EMB Central Office po. Yun. So, dakulo nang naka-line up na activities Yes po. for the celebration of the National Zero Waste Month. Ito nga sa mga nasabi ni Sir Leonard. Pero, i-highlight ta sa local activity ta, itong turnover, Yes katong mga equipment for the strengthening kang solid waste management activities kang sa tong mga local government unit dahil nga ni po aminado man kita sa DNR-EMB na dipisil talaga ipatupad ang Yes, ma'am. solid waste management. Bako po siya one click lang. Yes, especially baga Pagtikit Sir mo. Leonard na dako lang pondo Yes ang po. kaipuhan kang sa tong mga And LGUs then, dako lang kooperasyon po kang mga tao. yes. And aminado din po kita, akseptado ta iyan na fact na bako po gabos talaga na LGUs, may kapasidad, Yes, ano po ma'am. Sir Leonard. And over and above duman sa capacity kang LGU, mas siguro mas dakula na factor ito pong participation and Yes, ma'am. cooperation talaga sabi ni Sir Leonard Partipisi- kang mga tao. Pag-participar po kang mga nasa public, yun po talagang pinakadakulang tabang pag-abot Yes. sa RA 9003. Yes po. Ah, Ano pa po Diyan ang na po, dagdag pa, sir? mga simpleng ano lang, day magtapok sa kung sain-sain. Oo. Ano, kung may mga basura man kamo, ikago na sa bulsa. Oo. Tama, ano daron sir? sa harong. Siguro talaga kay puhanta din talaga sa kampanya ang pag lifestyle change Yes, ma'am. and behavior change katong mga kababayan ta na di pa talaga fully nakaka-appreciate kang small efforts na pwede nindang gibuhon para makadagdag duman sa papalakop ta na dapat talaga tarabang kita na mabawasan ang pag karaot kang sa tuyang environment through yun yan so mga sabi ko sa bago ni Sir Leonard na nalilingawan ta na sa mga basic na pwede tang gibuhon. So ito nga ni so mga nag-text sa tuya kanina, nagpapasalamat kita kasi pero lang ito, duwa pa lang ito sir ano. Siguro dakol din, day lang talaga ninda Opo. ma-share sa tuya
Nag-text na so nagsabing inot. Grabe niya, Marites, data na sabi yun sa pangaran, from EM's Barrio, Legazpi City. Tapos, saro na naglalaag sa water bottle kang natok, sugata kang nyog, from Puro, Legazpi City. So, madam, siguro mas dapat hagadon miyan sa indong tabang na i-share nindo sa mga friends nindo, sa family members nindo na araw kayo ng tigigibo nindo pagka mo nagsasaod kasi tama so pigsabi ni Sir Leonard na ito simple lang na paagi. Opo. Saka ma'am, so mga nagaparatinda baga ma'am. Oh. So I encourage naman sa mga Sa mga suki ininda, ano sa sir? mga, oo, na encourage naman inda sa nagbabakal sa Indo, ma'am, magbitbit na lang po kang container, di ba? Argaan, ma'am. Laganan. And lalo sa mga parakarne, imbis na magpara plastic, sige nindong bakal plastic, encourage na lang po nindo sa mga suki nindo na magdara na lang kisa diring kaaganan. Tupperware, itong Oo, mga... kasi dagdag gastos pa yan na plastic nindo. True. Dagdag ati pa sa banwaan. Tama Diba? yan, sir, as in. Oo. So, dapat pakusugun ta itong araw kaya na action, Yes, ma'am. na activity na. Gabos kita, imagine mo, sir, kung gabos na nagsasaod, Oo. wara Yes. ng plastic. Kung muyanin dong i-practice ang zero waste method, simplihan ta lang po. Sa pagsaod, magbitbit kita sa diri na to yung mga eco bag or mga containers. That is already a zero waste. Ma'am, na day tango na pag-isipo na talagang totally warang arag baga sa ibang bansa na Ban totally, talaga. oo. Ban talaga doon, sir. Sa technology or sa Data pa nasa kaya in terms of pagdisiplina- technology. nasa pagdisiplina lang yan. Ma'am, wala lang kita sa creativity. Yun. Oo. Medyo nakukulangan pa. Dagdag ko lang, sir, di ba sabi ta, nag-start kita duman sa pag-advocate kang zero waste, duman sa pagsaod. Yes, ma'am. Pwede din baga yan gamiton sa mga supermarket. Ganun Yes, din, di ba, ma'am. sir? Pag-encourage baga. Supermarket. Papel na baga kita ngunyan Yes, sa ma'am. mga malls. Siguro, sir, i-suggest ko din na para din mabawasan ang food waste ta Yes, sa mga kusina, sa mga household ta. Di kita luto kay sobra-sobra. Lalong ngunyan kakatapos lang kang holidays. Na imagine mo, Sir Leonard, ang mga nakatambak sa mga ref. Yes po. Na itatapok man sana. Yes. So, yan. So, encourage ta sa mga nanay ta, sa mga nagmamanihar sa mga kusina, na di magluto ki sobra-sobra. Yes. Only cook what your family members Tama can sana. consume. Diba? Iyo baga, sir, so Kasi luto-luto. masasayang lang. Oo. Papalapa mo. True. Kung Tapos kita baga po, sir, na mga Pilipino, may kultura kita na pag linaag na sa ref, ang sunod ka iyan na mangyayari, basura na. Yes po. Diin naman most of the time, diin na tig-iinit. Dahil nalaag na sa rep na haloy, nalingaw na. Minsan, nasasawa Pagbukas na lang. mo, oo, may mga molds na. Yes po. So, mga araw ka iyan. So, siguro, we start little by little sa satuyang mga harong para po mas mapakusog ta ang advocacy at digdi sa programa kang EMB about zero waste management. So, iyon na ini, sir. Ano po ang mga posible na mga makuatang benepisyo pag tig-practice ta ini mga araw ka ini mga simpleng mga So, aksyon, mga bagay? inot na inot, pag napapractice ka ki zero waste, magiging proud ka sa sadiri mo. True. Arog po ka itong Nag-message. nag-message. Proud ka mo sa diri nindo kasi nakakatabang ka mo sa environment. Yes. Malinig na kapalibutan ang hangad nindo. Uh-uh. Wala man kitawong muyakimati na kapalibutan, di ba ma'am? Yes. So, yan po ang inot na mabibeneficiar ta. Ang malinig na kapalibutan. Yes, tama So, po yan, sir. Wala na yang iba. That is the all purpose of the Solid Waste Management Act of 2000. And iyon din, sir, dagdag ko ang sa inyong ultimate contribution. Yes, ultimate. Para sa tuyang kapalibutan na at least masabi mo na di ka nagdagdag sa Yes po. pag-contribute, pagdagdag kang ati sa Yes tuyang kapalibutan. Oo. So, yun, sir. Aside from itong sa na-mention mo,
very holistic ang magiging benefit. Ano sir, imagine ta talaga kung gabos nagpa-practice Yes, ma'am. na araw ka ito. So tama itong sinabi ni Sir Leonard na sa mga vendors ta sa saod, Yes po. encourage po nindo mga Encourage na tugang. lang po sa mga ano. Also sa mga aki nindo, encourage naman po nindo na instead na magparagamit ki straw sa mga Oo, pangsapsap, yan sir. nagagamit na ngunyan ki mga metal straw. Oh yes, Oo. so mga So sa reusable. mga pag nagaharandaan, day po kita magparagamit ki paper plate kasi or also the Mga yung plastic plastic spoon, cups, oo, yung mga spoons, forks. disposable cups. Oo. So, grabe po talaga nakukontribute ka na basura. Totoo yan, sir. As in. Makaskason po pag naano nindo. Also, although arabo na mag-urugas kaya ma'am. Ugas na talaga, yun. mag-ugas. Disposable na Yung lang. problema mo niyan eh. Gusto wala gusto ka so tubig. easy. Ano po? Oo. So encourage lang po kung mayaman nindo maghanda o mag-ano, pwede man ba gumamit ki down ki batag, di ba ma'am? So balik true. kita sa pinaka-basic. Balik kita sa makaluma. Makaluma. Pwede man. So, another one, ma'am, is dakulo na ngunya na items, ma'am, nagpapalit sa mga non-environmentally acceptable products. For example is sa mga plastic toothbrush, pagpapalitan ng baga ki So mga bamboo, bamboo. yes. Another one is so mga paper plates nga ni, yun ito, maggamit kita ki mga reusable na bagay. Oo, tama po. And so mga PET bottles, Oo. that is another problem. Ngunyan, mahiling mo na mga tao, naggagamit na ki mga bottles, reusable Reusable, bottles. Diba? yes. Kasi talaga, sir, even baga sa office ta, ano, sir, Opo. bawal na ang mga meeting, seminars, catering na may Yes mga po. plastic PET bottles. So, mga bottled water. Yes po. Kasi pig-encourage tangan na maggamit na kang mga, magdara ang kada empleyado kay mga laaganan ninda, Yes po. tubig, pagkaon, para diin na talaga mag-accumulate ang waste sa satuyang mga workplaces and yun, sa satong mga harong. Opo. That is the basic or the pinaka-essence kan zero waste, ma'am. Oo. Magbuhos kita ki basura, maggamit giraray, and mag-recycle. Yun. Aside from duman, sir, sa pigsabitang 3 Rs, may mga LGUs na nag-a-adapt ki iba pang Yes method. po. Ano po itong mga best practices kang mga LGUs na iba na pigagibo ninda para po mas pakusog ninda ang kampanya ninda sa zero waste? May sarap pong best practices na sa araw po ni LGU Pio Duran. Aha. Okay. Si LGU Pio Duran po is naggagamit po ki technology na sa mga residual waste, Okay. ginigiling po ninda. Ano po yan, sir, para sa kaaraman ka mga listeners, arin itong mga residual waste? Sa mga plastic po. Mhm. Hinahalo po ninda sa semento and nagiging catwalk bricks. Oo. So, Paano to, talagang- sir? Pigaano mo nila? Tiga-giling? Or bilog po siya na tigahalo sa semento? Giniling po, tapos hinahalo po sa semento. Oo, di at least siya na duman sa Yes po. semento. So, Cutway siya not ngunyan, only sir. plastics. Ano pa po? Also, crush bottles. Oho, mga Pinapasa- bottles oo. ng ano, sir, water, mga soft drinks, ganon. Maski anong Klase. bote. Oo. Okay, crushed. Or maski anong glass na ginigiling ninda. Okay. And then hinalo ninda sa nagiging catwalk bricks. So ang nangyayari, sa catwalk mo gari may mga glitters na Wow, may mga design Oo, lugod. mga design. So, Piodoran iyan, sir. Maganda. That is their best practices na ang iba naman po pag during this zero waste month, may mailing ka mo mga barangay LGUs diyan, ma-conduct po yan ki-clean up. So, mag-participate po kita sa mga clean up, sa mga paradangog na toya diyan. Mga barangay, matiripon, kanya-kanyang bit-bit ki sigid, ki mga panglinis. Cleaning materials. Oo.
So that is bayanihan pag-abot po sa Zero Waste Month celebration. Okay. Not only that, mga LGUs, nung past days pa may na mga nagko-conduct na mga clean up. Ano po? So, yan po, mga best practices na to sa solid waste management. Mga simple lang na mga Yes. activities na pwede gibuhon kan sa tong mga kababayan. Sir, may nag-text po digdi sa tuya. Ang sabi niya, galing sa 4211. Good morning po, Sir Leonard. Watching po ako sa FB Live. Ano po ang pwede kong gibuhon digdi sa kapitbahay mi na siging sulo? Sir, iyon na iniso ka sa bago Okay po. na pig-discuss ta. Pag-abot po sa pagsulo, pwede tapusin dang, kung di na po masabihan, pwede tapusin dang ireklamo sa barangay. Una. Okay. Okay. Kung di po maresolbahan sa barangay, Barangay mo na palang yes talaga, po, sir. sa barangay muna. Kasi barangay po may jurisdiction. Yes. Kung di po maresolbahan sa barangay, pwede ta po ipaabot sa Municipal Environment and Natural Resource Office. Menro. Sa Menro. Aha. Sa mga LGU. Mhm. Okay po. Kung di naman po maresolbahan sa Menro, pwede na po nindong idulok sa muya. Yun. So, itigtaon ni Sir Yes Leonard po. sa step. Kay Also, Kap. another one, Mhm. pag-abot kasi sa sa solid waste management. Ang solid waste management kasi pag may violation ka dyan, that is considered as criminal act. Ang iba po nagpapablatter Oh. Binablatter. Saan mapablatter, sir? sa PNP Sa mismo. PNP Opo. mismo. So, So, pwede niya ipablatter? yes po. Pwede po Okay. nila pablatter. May mga ibang personal ka pablatter na talaga sa pulis. Giguluhan na gayon. Oo, Ano, sir? kag- Dagit na mga talaga giguluhan gayon. na talaga. Oo, ta kung di na naagi sa Ikaman pakiuron. daw, oral Oo. daw kasi ging sulo. Tapos, yun. Oo. Anyway, so yun po mga tugang ha, i-summarize ko sa sinabi ni Sir Leonard. Pag may mga araw po katakaya ng mga insidente sa satong mga barangay, sa satong mga subdivision, mga katalaning ta, sabi ni Sir, i-report kay Kapitan. Pag Opo. di po na aksyonan, i-report po sa munisipyo, sa Menro, Yes po. sa city, sa Senro, kung sa syudad po kamo. Pag arog po kayo na di pa rin na nagigibuhan na aksyon, report po kamo sa EMB. Meron din po sila ng Facebook page, EMB5, para po mabilis na maaksyonan, mabilis mo po magpa-conduct technical conference Yes po. ang mga taga-EMB sa mga bagay na ani, or kung talagang sabi mi nga ni kasubagong giguluguluhan na talaga kamo sa kapitbahay nindo, ipablatter sa PNP para magka-record, para Yes magbigyan din ng aksyon. Matawanan din po elections. Yeah, kasi sabi nga ni Sir Leonard, batas baga po ang Ecological Solid Waste Management, RA 9003. So may pangil po ang batas na ini na magtao po talaga kipenaltiya duman sa mga diin nagsusunod, sa mga violators ta, para po masabutan ta na seryoso po ang satong gobyerno na mapangatamanan ang satuyang kapalibutan sa paagi po kang pagkurtar kaini mga pagsulo sa satong mga waste. Ano po, Sir Leonard? Tapos, may dagdag pa, sir, na message duman man po sa satuyang Facebook page. Ang sabi niya, paano daa po mag-renew kang sa Pollution Control Officer? Alam mo po ba yun, Okay. sir? So yung pollution control officer po is sa office po yan. Aha. And sa clearance and permitting division po. Ano po ang gigibuhan ninda, sir? May mga requirements po yan. First of all, kay Puan may certificate ka na po na nag-attend ka for pollution control officer. That is, may mga nag-o-offer po kayan. Kaso, ngunyan, puro na po through virtual ang May ongoing kita, sir, or any scheduled PCO training or di ka pa po, sir, wala sure pa sa po, sked? ma'am, akong Oo. na- Siguro inquire. Taga-abang-abang Ano na po, lang po, sir? ano? Nag-post man Oo. po sa EMB pag may nakaschedule na training for PCO training, Opo. Pollution Control Yan po, Officers so, training. number one na kay Puan ngunyan sa
as kung mag-a-apply ka po PCO, Yun. ah, Ma-training ano, sir? ma-training ka muna po. Yun. And puro online application na rin po ang PCO eh. Yes. So you have to visit the www.emb5.gov.ph. So nandun po yung process kung paano. And requirements. Yes po. Yun. Okay. Sir, basahan tayo ng mga comments sa Facebook page ta. Galing kay JB Benamira Belgado. Good morning po din si GB and Sir Leonard. Salamat po sa info manungod sa tamang pag-manage kan basura. So, yun. Okay, thank you po. Ayun. And good morning po from Tagas Daraga Albay, Ma'am Grace Gutierrez. Good morning man kay Ma'am Ermelinda Balasta. Good morning, Ate Babes. Good morning man po sa mga viewers sa digdi sa DCGB News Online. Dagdag ko lang, sir, itanong ko na Sige din po. yung mga nasa unless may iba pa ka pong i-discuss, sir. Wala na po, ma'am. Okay. Dagdag ta sa mga text messages na mga hapot kay Sir Leonard para mas mabigyan niya ng sagot habang nandito pa tayo sa programa. Galing sa 4282. Good morning po. Parehas lang ini, sir. Siguro din niya nadangog. So, sa pagreklamo da sa basura, Ay, pag okay. pag nagsusulo. Yes po. Uliton ta na lang doon man sa sinabi ni Sir Leonard kanina. Pwede mo po yan ireklamo sa kauron mo una gariod, sir, na neighbor. Neighbor, baka pwedeng mabawasan ang pagsulo dahil bawal iyan, sabi. So, naninda so mga katarait. Oo. Data man po, diretsuho na, kasi may mga nangyayari, nag-investigate po kami kaya na, Dahil naka-AC. dinirekta mismo sa secretary, Office of the Secretary Wow. of the, Grabe, So, no? di- Di lamang Oo. kinatok sa neighbor. nagulat man so Neighbor. Na, Magkaiwal na lugod oo, sinda. mag-iriwal po ba? Dahil man po pag paabutan sa argata na. Oo. ah, Kasi ah, neighbors. So, kulang kita. Ah, Pagsabihan ta po, pag day na dara, iranita po kay kapitan. And pag day naman nadara sa barangay, isangat ta sa LGU. Ayun. Pag day na sa LGU, kami na po ang Okay. action ka. Sabi po, follow-up question po, Sir Kato, ni 4282. Sir, di po pwede diretso sa office na lang po nindo paabot ang complaint? Okay. So, pwede man po, kaso, mas Napapod man giraray nindo Oo. si barangay. sa barangay man po kita giraray mabagsakaan. Oo. Kasi, barangay po ang may jurisdiction sa Indo eh. Sinda po dapat ang nagmamanage kang environment sa barangay nindo. Mhm. Not only EMB, but sa barangay po eh. May power man ang barangay dyan. Yes. So, yun, siguro duman na lang muna talaga sa barangay bago duman sa office ni na Sir Leonard. Kasi para po mas mapag-urunan na sa barangay, ma-solve na sa level kang barangay, di na mag-elevate sa kung saan pa man na forum. Po, sir? Sir, ano pa po ang dagdag mo na mensahe, mga pagirumdom sa satong mga listeners in celebration of January's National Zero Waste Month kang Environmental Management Bureau? So, ang mensahe ko lang para sa satuyang Zero Waste Month celebration is maging aware po kita sa satuyang mga basura and tawan ta po importansya. Ang kada satuyang mga kino-consume, may katumbas pong waste generation. Bako talang isipon na basta nagbabayad man nga ako kitax na bala na nga munisipyo. Bako lang po isipon na sa dirita, but isipon ta so panggabos Pangkagabusan. so sa tuyang kapalibutan Okay. na pag naapektuhan na sa rong kapalibutan, gabos po kita daramay. Damay, yes. Totoo yan, sir. And then, maging maray na para ataman kita kan sa tuyang kapalibutan, ma'am. So, that is simple attitude towards good, clean environment na
ninanais na tuya. So yun lang po ito. Di po kita masyado magpara-hadit, but patuloy kitang magkasararo tungo sa marhay na kapalibutan mo. Yun. Thank you so much, Sir Leonard Villaluz, ang technical staff kang Solid Waste and LGU Relations Office, kang Environmental Management Bureau. Siyempre, sa pangingenot kang sa indang Chief, si Sir Bombetlita, and kan sa indang Regional Director, si Engineer Socorro A. Abu. And syempre, nagpapasalamat kami sa gabos na naginanyog sa programa. So, magayon ang mensahe ni Sir Leonard para sa Satuya Gabos. Simple lang, pero pwede ta ining pagtarabangan gabos. And then, let's do our small share in helping keep our environment healthy and clean. So, yun po. Nag-abot na kita sa oras nin pamamaaram sa ngaran kang bilog na... Yes po. Bati lang Bati po. ka, go, Okay, sir! So, bati lang ako sa mga taga-EMB, sa mga katrabaho ko, especially dyan sa solid waste section and sa cashierman sa section, and also sa mga friends ko na nagdadalan kang DCGB and nagdadangon sa DCGB. So, shout out sa Indo Gabos, sa family ko. So, thank you very much po. Yun. Hello sa mga kaopisina dyan ni Sir Leonard sa EMB, sa Solid Waste, and syempre sa mga nagdadangog. So, iyan po. Nagabot kita sa oras yung pamamaram sa ngaran kang bilog na pwersa kang Department of Environment and Natural Resources, kang Environmental Management Bureau, as in kang Mines and Geosciences Bureau, sa panginganot kan sa muyang OIC Regional Executive Director Attorney Antonio Abawag, and syempre kan sa muyang ARD for Management Services Engineer Eva Esok Femia, kan sa muyang ARD for Technical Services Attorney Ronel Sopsop Gabos po na Penro sa Sinsedro sa Bilog ni Bicol. Nagpapasalamat kami giraray sa Indo Gabos, as in nagpapasalamat kami sa pag-antabay sa mo sa taon 2020, as in syempre ngunya na taon 2021 sarabay giraray kita sa pangataman kan sa tuyang kapalibutan. As in ini po si Ancie Lawenko nagsasabing Diyos ang magbalos, Diyos ang magbantay. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta, Atamanon Ta, Kapalibutan Ta, Atamanon Ta, Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng